Yopv 465 pin sou yiem naaiv ninh zaang. Nzaangc jieqv, E^li^hu gorngv da'faam nzunc waac. E^li^hu ngaengc jienv Yopv gorngv, ninh maiv dorngc wuov deix waac. 35 zaang da'yietv yiemc. E^li^hu aengx gorngv, da'nyeic yiemc, Meih hnamv daaih naaiv se dongh, naaiv se baengh fim nyei fai? Ninh gorngv, Yie gauh baengh fim Tin-Hungh. Da'faam yiemc, Meih cingx haih cingx daaih naaic Tin-Hungh, Yie duqv haaix nyungc longx? Yie maiv baamz zuiz, yie duqv haaix nyungc gauh longx baamz zuiz wuov deix? Da'feix yiemc, Yie oix dau meih yaac dau caux meih nyei loz-gaeng doic. E^li^hu gorngv Yopv baamz zuiz maiv hoic Tin-Hungh, ninh hoic baamh mienh. Da'hmz yiemc, Cau hmien mangc wuov lungh, mangc yiem meih gu'nguaaic hlang nyei mbuonx. Da'luoqc yiemc, Se gorngv meih baamz zuiz, meih zoux haaix nyungc hoic Tin-Hungh? Se gorngv meih dorngc zuiz camv jienv faaux, meih nyei zuiz hnangv haaix nor zoux bun ninh? Da'cietv yiemc, Se gorngv meih zoux kuv mienh, meih jaa haaix nyungc bun ninh? Fai ninh yiem meih nyei buoz zipv haaix nyungc? Da'betv yiemc, Meih zoux orqv sic kungx hoic baamh mienh hnangv meih nor. Meih zoux kuv mienh kungx tengx baamh mienh duqv longx. Da'juov yiemc, Mienh laaix zuqc ziex zeix camv ziouc heuc ninh mbuo tov tengx biaux ndutv henv wuov deix nyei buoz. Da'ziepc yiemc, Mv baac maiv maaih haaix dauh gorngv, Zeix yie daaih wuov dauh Tin-Hungh se bun mienh lungh muonz zanc baaux nzung wuov dauh yiem haaix? 11 yiemc, Ninh njaaux nyei, ninh njaaux yie mbuo gauh camv njaaux ndau-beih nyei hieh zoih, yaac bun yie mbuo maaih cong-mengh gauh camv yiem lungh nyei norqc. 12 yiemc, Ninh mbuo heuc jienv tov tengx mv baac Tin-Hungh maiv dau, weic zuqc mborqv orqv mienh maux haic. 13 yiemc, Ninh mbuo baeqc baeqc heuc Tin-Hungh zungv maiv muangx. Nernh Jiex wuov dauh maiv guen maiv sic nyei. Dauh E^li^hu huotv Yopv yaac gorngv ninh hngongx. 14 yiemc, Wuov nyungc, meih gorngv meih mangc maiv buatc Tin-Hungh, ninh ziouc gauh fatv maiv oix mangc meih. Meih yaac gorngv meih nyei sic yiem ninh nyei nza'hmien. meih yaac zuov jienv ninh. 15. Ih zanc meih hnamv daaih maiv gunv Tin-Hungh qiex jiez ninh, maiv dingc zuiz. Mienh baamz zuiz ninh zungv gunv mi'aqv. Ninh maiv gunv aqv. 16. Weic naaiv Yopv gorngv jienv naaiv maiv lamh longc nyei waac mingh. Bun maaih diqv dien naaiv oc. I liuz nzaangc, gorngv waac camv yaac maiv hiuv ninh gorngv haaix nyungc. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc.